Thomasins birti fyrir stuttu nokkur ljóð eftir Kristján Pálsson. Hann hefur örugglega ort eftirfarandi ljóð á síðustu dögum sínum sem bæjarstjóri í Njarðvík, þar sem hann stóð við gluggann á bæjarstjóraskrifstofunum á Fitjum og horfði yfir mórauðan flóan. En vísan hans Kristjáns var einhvern veginn svona. Svífur yfir fýtjunum undarlegt ský, reynir hvítur máfur að fljúa á ný. Gaman að ganga þar vor kvöldum á, ganga þarna í fjörunni og festast í tjörunni. Það mikið úrvalið heiðinni frá. Fitjar eru orðnar að almanna gjá. Máfur nær að fljúa með fullan magan sinn, en missi cirka helming á nýja bílinn minn. Hagkaupshús og fitjaborg eins og hræðilegir draumar, ekkert ferlegur en flíkur á fitjum.